Элитар, пятый фол. Иж ФМК, пятый фол. Тайм-аут. Элитар. Элитэ, второй фол. Элитек, четвёртый фол. Калитов Таймур, Ижцарка, четвёртый фол. Таймо.